g'a piˇ caˇ leh, awˬ hpfuhˇ tcuh leh teˇ hteˇ teˇ chi hpaw miˬ hteˇ. 11, 12, 80, 1280. So if your children marry, especially your daughter, if you have daughter, then that's why it looks like only a few hundred, but everybody have to come. Yeah. You see it, you touch it, you know. The background of our tradition, we didn't have a ring. We don't use any. So we don't want to lose our culture from generation to generation. And also, thank you very much for Ben. You are really accepting a Lahu culture the first time. We will provide that for you as you do. So it's our responsibility. If your family, your Imai's family or somebody comes to your house, it's your responsibility for providing housing, sleeping, whatever food. But if you go to Imai's side's family, it's their job to provide for you for housing and sleeping. You are not putting them there as hotel. And then Imai's family will not say you, hotel just right there, you pay for yourself. They won't do that for lunch. I'm supposed to give you back, came out of the fee that you give me. So when I offer this back to you, this remind you that our family are very tight. Whenever we need each other, we got to be there. Actually, it's $80, but everybody did 100. Yeah, it's easy to do 100. So, here we go. Yeah. Now, mom will do first. I forgot this step. Mom first. Yeah. Mom and dad. Awˬ liˇ kaꞈ te law. She never drink. She never drink. Yeah, mom and dad. Awˬ liˇ peˆ. Awˬ pa. Very careful. Forget everything. Dehˆ nyi a g'a taw ve law shehˍ hk'a te. Dehˆ nyi peˆ jiˇ miˇ. Dehˆ nyi peˆ jiˇ miˇ. You are the big uncle. Te peˆ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ dawˬ k'ai ve hehꞈ. Jiˇ miˇ chehˇ yaˇ jiˇ miˇ. This is tradition. Let's go to the next one. Awˬ yawˇ awˬ pa naˉ ve awˬ yawˇ awˬ pa maˇ dawˬ. Awˬ yawˇ awˬ pa dawˬ ve. That's the first one. Ngaˬ liˇ teˇ g'aˇ chehˇ. teˇ chehˇ yaw naˍ. Dawˇ maˇ gaˬ sheˍ, dawˇ maˇ gaˬ. Iˍ ma teˇ hpaˍ hehˉ hk'e te. Iˍ ma teˇ hpaˍ chehˇ shawˍ teˇ-oˬ ve nyi a. Dawˇ maˇ g'a hk'a hkehˇ le g'a leh ve. Taˇ dawˇ ve a gaˇ ve a shaˍ maˇ gaˇ sheˍ. A te ne, hk'e te peˇ, iˉ hehˉ dawˇ peˇ dawˇ ve, iˉ hkeh kiˬ dawˇ ve. I have to go to work after this. I don't want to go mess with my patient. Awˬ liˇ te leh ve, awˬ liˇ te leh tuˬ dawˇ ma chehˇ ce ve. Okay, I think this conclusion of the ceremony, we will bring the chicken over here, and majority of people will eat over there, you know. Chicken. Yaˇ nyi yaˇ chi yaw kuˬ lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ ceh yaˇ kaꞈ ca yaw kuˬ lo, G'uiˬsha nawˬ ve yaˇ miˇ hpawnˬ leh, maˇ ha awˬ bon awˬ shiˍ pehˬ laˇ na ve sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo chehˇ sha cawˬ sha, yaˇ hu yaˇ peꞈ duˇ hu duˇ peꞈ leh, hu ca hpu g'a shiˍ ca shiˍ g'a viˉ tuˬ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon awˬ shiˍ naˆ viˉ, awˬ yawˇ awˬ pa awˬ chawˇ awˬ pa hk'e ma ve awˬ hk'aw lo tawˇ geh a leh a kaꞈ chehˇ pehˍ chehˇ sha, miˬguiˬ hkawˇ lo maˇ suh teˇ tcuh chehˇ tuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo na ve maˇ awˬ hk'aw lo na ve sheˍ. Yaˇ nyi cuˬ lo caˇ tuˬ dawˇ tuˬ tehꞈ laˬ caˇ yuˬ lo k'o chi mawˬ sheˍ yaˇ oˬ. A caˇ sheˍ hk'e G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon awˬ shiˍ nyi ve awˬ hk'aw na leh, yaˇ yaˇ g'a awˬ shaˍ cawˇ la tuˬ nawˬ awˬ bon awˬ shiˍ nyi yaˇ k'oˆ k'awꞈ na la sheˍ. Awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh cuˇ yaˇ oˬ. Let's eat. Now is the feast time. To eat. We got a lot of food. Chicken ca zuˇ ve tehꞈ viˉ laˇ. Uˉ naˬ haiˬ chi chicken ca zuˇ ve tehꞈ viˉ laˇ. Ca mi htaˇ, ca htaˇ. Ca htaˇ. Ca ki leh caˇ loˬ maˇ nawˬ, ca ki leh nawˬ yaˇ shiˍ laˇ maˇ. Ca ki leh nawˬ yaˇ shiˍ laˇ. Nyi ve caˇ piˇ awˬ, ca ki piˇ nawˬ yaˇ shiˍ laˇ. Maˇ heˆ, kanˉ te law naˍ. Yawˇ kanˉ g'a te law mehˍ. Caˇ la kanˉ te taw a mawˬ g'a ve patient meh shiˍ maˇ. Ca ki loˬ maˇ. Ca ki ca ki htaˇ oˇ k'o hk'e te a caˇ tuˬ. Ca ki htaˇ caˇ tuˬ k'o. Ki chi ve shawˍ caˇ. Oh, no, no, you stay. I can sit up back here. Yeah, sit, eat together. Awˬ hpu shaˍ caˇ ve, laˇ k'awꞈ liˇ te te, g'a nyi a dawˇ caꞈ leh, awˬ hpu kiˬ piˇ leh g'a shaˍ caˇ ve. a piˇ shaˍ caˇ caˇ maˇ. Laˇ huˍ a piˇ tehꞈ chi kehˬ miˇ a kaꞈ dawˇ caˇ la oˇ ve caˇ chehˇ a. Chaw yaˇ miˇ haꞈ miˇ a piˇ tehꞈ, chi awˬ de chi awˬ na ve, dawˇ piˇ yaw. Hk'e taw daꞈ ve maˇ cawˬ. Haꞈ ve nawˬ po awˬ leh maˇ cawˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve, ngaˬ haꞈ ve chi maˇ pa sheˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ, maˇ heˆ maˇ na te haꞈ ve, shu hk'aˇ guiˇ la leh, nyi ma luˬ tuˬ te laˇ htaˇ, nawˬ htaˇ haꞈ ve awˬ leh maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e peuˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh haꞈ ve, shaˍ hpoˆ maˇ cawˬ ve, chaw mawˇ hui a loˍ pa taw, haꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ g'a vuiˬ